guru sekumpul, maka ulun pribadi mau ucapakan banyak-banyak minta ampun, banyak-banyak minta maaf, banyak-banyak minta ridho halal dunia dan akhirat, khususnya pertama kepada segenap keluarga Sidin, kepada segenap para alim ulama khususnya yang ada di Martapura dan di seluruh Kalimantan Selatan khususnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Kalau pandiran ulun belabihan, kurang atau memunculkan fitnah, banyak-banyak ulun minta ampun, maaf, minta ridho halal dunia akhirat. Kita bicara sosok Abah Guru Sekumpul, ini rentan dengan berbagai sudut. Jadi kalau hendak bicara tentang Sidin, kita buat dulu kerangkanya supaya kerangka pembicaraan ini jelas kemana arahnya. Jangan kayak selama ini kerangka pembicaraan itu dihamburakan, kemudian muncul fitnahan, cacian, celaan dan kadangkian kadadanang bertanggung jawab lawan pandiran itu tadi. Ulun menyayangkan itu. Apalagi nang anum-anum, maka kayak ulun nih kurang hati-hati bepandir kelajuan. Atas dasar ngaran mahabbah, atas dasar nama kecintaan, banyak-banyak minta ampun maaf ulun lawan semuaan pihak. Ingat bahwasanya sosok Abah Guru Sekumpul itu adalah menjadi sorotan orang di seluruh dunia. Ketika berbicara tentang sorotan dari seluruh dunia, maka nang perlu diingat bahwa di seluruh dunia itu nangaran dunia itu lain pacakan aja, nangaran dunia itu lain kampung Binjai aja, lain kampung Lasong aja, kada. Nangaran dunia itu luas, terlalu luas, begitu luas dalam pandangan kacamata dunia juga. Tapi ketika berbicara dalam pandangan Allah, dunia ini terlalu sempit. Mohon maaf ulun, ini pembakal-pembakal RT hadiranlah, alhamdulillah. Terima kasih banyak ulun lawan pembakal-pembakal khususnya di wilayah Husan Hulu nih, kepada guru-guru dan habaib, masyaallah. Kita bicara Guru Sekumpul, pertama kita buat kerangkanya secara subjektif. Secara subjektif artinya maksudnya apa? Secara subjektif kapasitas ulun berbicara. Kapasitas ulun berbicara ini memandir masalah Guru Sekumpul ini apa kapasitasnya? Kita perjelas dulu. Secara kategori ulun ini berbicara sebagai apa? Satu, ulun berbicara cuman sebagai warga negara biasa yang tinggal di negara kesatuan Republik Indonesia, begitu luas. Kita kerucutkan lebih halus di Provinsi Kalimantan Selatan, di kota Martapura, Kabupaten Banjar, sebagai warga Martapura. Ini ulun bicaranya. Warga Martapura banyak, ada NU, ada Muhammadiyah, ada ini, ada pedagang, ada pejabat, ada orang pemerintah, ada swasta, ada nang macam-macam tadi. Lalu ulun berbicara mewakili sebertaan itukah? Kada. Bicaranya kita persempit lagi, kita kerucutkan lagi sebagai diri ulun pribadi saja. Nang mana ulun pribadi ini insya Allah mudah-mudahan bisa mewakili nang banyak itu tadi. Ulun berbicara kapasitasnya dan kategorinya sebagai individu pribadi ulun nang merasa akan alhamdulillah berkat adanya Guru Sekumpul dengan segenap kebaikan yang Sidin bawa, ulun merasakan nikmatnya, merasakan hikmatnya, merasakan kebagusannya, manfaatnya, faedahnya dari ilmu nang Sidin ajarkan kepada kita, dari kebaikan nang Sidin gambarkan kepada kita. Ini dulu bicaranya. Secara subjektif ulun bicara atas nama diri ulun pribadi yang memiliki perspektif atau sudut pandang, ujar orang tuh nadhrah yang spesial, yang khusus kepada Abah Guru Sekumpul dalam pandangan ulun.
Jadi ketika berbicara kerangka secara subjektif seperti ini, jelas ini pandangan ulun. Lalu kita buka secara objektif tujuan bepander. Tujuan bepander kadada lain, kadada bukan. Begitu ulun berbicara, bisa jadi begitu luas orang nang mendengar. Ruang lingkup pembicaraannya ini publik, bujur ya ulun bepander sorangan, pakai mikrofon, dihadapian di majelis, disorot kamera, ada nang melihat, bisa jadi orangnya hadir di sini, bisa jadi kada hadir juga di sini. Secara objektif ulun kada bisi tujuan apa-apa, cuman garis bawahi. Ini bisa jadi pian lihat bersifat informatif, pemberitahuan. Padahal ulun kada memberitahu apa-apa. Cuman sudut pandangnya, angle-nya ujar orang tuh ibarat 180 derajat dari kanan, naik sekian derajat, sedikit, naik lagi, naik lagi, naik lagi, naik lagi, sampai terputar. Tuh dari kanan putar set, sampai ke kiri 180 derajat pandangan, itu lain-lain. Bisa jadi dalam secara objektif pian nih, ini bicaranya pian-pian sekalian, tadi ulun pian-pian sekalian bicaranya, ada yang melihat ini bersifat informatif, ada yang melihat ini bersifat kayak ini, ada yang melihat bersifat korektif, ya yang mengeritik aja tapi bagus. Ada juga yang melihat kada cucuk, hati sudah dengki, kada senang, mau ada aja, menyerang aja, mencaci aja, mencela aja. Ini apa ini kategorinya? Terserah ulun kada hendak menyebut, tahu aja pian masing-masing. Jadi sudut pandang pian kada sama, sudut pandang ulun kada sama. Intinya sebagai orang yang berusaha mendapatkan simpatik kebaikan dari siapa? Dari Allah. Satu aja poinnya, coba pangberatan belajar baik sangka. Nah itu kada gampang, tapi hadiahnya luar biasa. Itu dulu sebelum kita bicara sosok Sidin, ulun pertegas dan perjelas kerangka pembicaraan ini. Ada juga orang yang melihat ini secara teritorial. Pokoknya hanya mendengar guru sekumpul, inya sudah mencari di mana salahnya, di mana salahnya, ku serang, di mana salahnya, ku serang. Pina ganas memangsa bicaranya. Ada juga nih tuh, ya kalau itu kenapa kamera itu di streaming? Silahkan malam ini ulun halalakan, ulun persilahkan streaming. Khusus malam ini aja, ulun selama ini kada pernah mengizinakan dimanapun siapapun ulun bepander di streaming. Malam ini silahkan, mudahan ini jadi rahmat. Tapi catat tadi sebelum kita berbicara sudut individu, sosok biografi guru sekumpul, risalah Sidinkah, menakib Sidinkah, riwayat Sidinkah, atau pengalaman pribadi ulunkah nang hendak ulun kisahkan malam ini, silahkan. Ulun sangat menghargai perbedaan pendapat dan penglihatan perspektif tadi, tapi tolong sama-sama kita saling menghargai. Kenapa demikian? Jika memang kita betul-betul manusia, bagaimana peradaban seorang manusia bersikap baik-baik. Jika memang kita dilihat dari sudut orang beragama, lebih lagi agama datang itu memperbaiki peradaban kemanusiaan. Lebih baik lagi menyikapi, walau kita berbeda pendapat, walau kita berbeda penglihatan, walau kita berbeda sudut pandang tadi, bagus-bagus, baik-baik. Jangan kena pina gerigitan, memberi komentar, bahasa sumpahan, bahasa sambatan, kada senang kita. Dan di sini kita bicara sosok guru sekumpul begitu luasnya. Kenapa? Karena ketika berbicara sosok guru sekumpul ini nang perlu kita jaga, Sidin ada anak, Sidin ada bini, Sidin ada Mamarina, Sidin ada bisi keluarga. Nah kita tempatkan posisi kita sebagai keluarga Sidin. Amun kita nih jadi keluarga Sidin, nyamankah disumpahi orang, dicaci orang, dicela orang? Nang disumpahi ini orangnya sudah tenang di alam sana. Nang tertinggal ini nak keluarga menyandang. Kenapa muncul hal demikian? Karena kita ini nang kalajuan ini tadi nang dikhawatirkan. Kalalajuan bepander kisah patuh, kisah tahu, kisah iya, kisah serabanya. Baru selesai. Tapi begitu dituntut pertanggungjawaban lawan nang dikisahkannya, kada kawa jua mempertanggungjawabkan, timbul muncul fitnah.
Wis lalu keliling. ngalihai sudah tahambu-hambur sabak fitnahan sudah macam-macam. Baru Jadi bicara sosok Abah Guru Sokumpul ini pertama dahulu. Pertama, untuk kerangkanya tadilah secara subjektif tahu sudah pian, secara objektif ulun jelaskan juga sudah. Kemudian secara perspektif kemana sudut pandangnya itu sudah juga kita bicarakan. Lalu batas yuridisnya kita bapandir ini ada batasan, jangan tahambur sabak situ kemari dari bekesah Guru Sokumpul timbul belalalar ke sana kemari. Kada tematis bapandir, coba bertema bapandir tuh bila sudah sebuting tuh sasaran sebuting aja, jangan tak ada kakaruan tampuh situ kemari. Tematik kita berbicaranya. Ketika kita mengangkat tema berbicara tentang haul Abah Guru Sokumpul dengan segala aspek, dengan segala sudut, dengan segala perspektif, dengan segala target, dengan segala subjeknya, dengan segala objeknya, harus diberi batasan. Apa batasannya? Ulun bisa jadi berbeda pandangan lawan pian, pian bisa jadi berbeda pandangan dengan ulun. Jadilah manusia yang beragama, yang menghargai perbedaan sosial dengan menjaga moralitas kita. Itu menyikapi perbedaan. Jelaslah sudah, itu harganya kita bicara malam ini. Berbicara tentang sosok Abah Guru Sokumpul Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Sa'ad bin Dato Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Itu jurian Dato Kalampayan Sidin nang ke-8. Insyaallah mun kada khilaf. Sekti ulun menyampaikan ini banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia akhirat kepada segenap guru-guru, khususnya nang tuha-tuha, nang Sidin lebih tahu dibandingkan ulun, lebih pengalaman dibandingkan ulun, lebih punya banyak riwayat dibandingkan ulun, tapi Sidin menyimpan itu dengan indah, khususnya nang ada di kota Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Total tak pager keliling. Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Siapa Sidin? Sidin hamba Allah, manusia juga. Sidin bermata, berhidung, bertelinga, berbatis, bertangan. Kita makhluk sama Sidin makhluk. Akan tetapi jangan hendak kita menyepelekan, merendahkan lawan sosok Al-Alimul Fadil, Al-Arif Billah Guru Sokumpul. Kenapa demikian? Sidin bujur adalah manusia, makhluk kayak kita juga, akan tetapi makhluk dan manusia yang dipilih oleh Allah dalam kuasa dan kehendak Sidin min auliyaillah, daripada wali Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Quran menjelaskan, Allah nang mengatakan supaya jelas, supaya jangan hendak kita ini menganggap wali-wali Allah Ta'ala siapapun walinya, khususnya sosok Guru Sokumpul yang secara tematis malam ini kita bicarakan figur Sidin. Jangan hendak menyamakan dengan diri kita dikarenakan apa? Sidin orang wali. Sidin kada bakaku wali. Sidin kada bepadah bahwa Sidin wali. Akan tetapi la ya'rifu wali illa waliyan. Tidak ada nang kenal, tidak ada nang berhak, kadada nang kawa menyatakan mengabsahkan kewalian seseorang kecuali orangnya wali jua. Jadi nang menyatakan kewalian Sidin beberapa orang, beberapa ikung atau beberapa puluh, beberapa ratus, beberapa ribu nang mengabsahkan menyatakan kewalian Sidin. Apa itu orang wali? Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun.
Orang wali itu hati sidin, pikiran sidin, darah daging sidin sudah terbiasa. Apa yang terbiasa? Kada rasa khawatir, kada rasa takutan, kalau kelaparan, kada diberi makan orang, kalau kehausan, kalau kesendirian sorangan, kada diherani orang, kada dipercaya orang, kada diumpati orang, kada diasi orang, kada ada. Wali Allah Ta'ala kadada beisi sifat nang kaya itu. Kenapa bisi sifat? Kawa kada khawatir, kada takutan sendirian, kada takutan kada dipercaya orang. Ayo nang bubuhan ketujuh bakal wali atau bakal lakuan supaya disambat orang wali. Nah ini kita buka ayat Quran. Nyaman tahu rasa? Nyamankah jadi wali? Kenapa bisa wali kada batakutanan, kada bakhawatiran, orang kada percaya bakal luar didustakan orang? Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tah. Aulia yang dimaksud oleh Quran amun secara terjemah pemimpin, amun bicara pemimpin secara terjemah saja RT pemimpin, pembakal pemimpin. Lalu RT dan pembakal ini secara definitif, secara konotatif baru selesai. dalam makna suatu bahasa, apakah nang dimaksud pemimpin ini aulia nang dalam bahasa Quran ini ya nang RT pembakal itu kah? Lain. Nang dimaksud oleh Allah Ta'ala pada ayat ini khususnya yaitu orang pilihan nang sukses mengalahkan hawa nafsu dalam dirinya, memenangkan imannya untuk kemudian mampu menjadi contoh bagi orang sekelilingnya. Itu wali. Kenapa wali bisa kada sedih, bisa kada takutan? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Karena yang menjadi target tujuan orang wali itu cuma satu, yaitu tahunya bila menggawi sesuatu, bila melakukan sesuatu, bila baik itu amal, ilmu, ibadah, semata-mata nang diurus sidin hanya urusan ketakwaan lawan Allah Ta'ala. Nang lain sidin kada peduli. Orang ketujuh kah? Kadakah? Orang senang kah? Kadakah? Orang sependapat kah? Kadakah? Selama itu datang dari Allah lewat tuntunan baginda Rasulullah, sidin gawi. Hiduplah Allah Muhammad Rasulullah digawi sidin. Jalannya takwa lawan Allah Ta'ala. Kenapa pulang wali? Ini sempurna nih ayat Allah Ta'ala nih. Kenapa pulang orang wali itu jadi kawa dengan mudahnya kita melihat orang wali ini kawa bertakwa lawan Allah Ta'ala. Kada kegampangan orang wali ini kawa bertakwa lawan Allah Ta'ala. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wali itu senantiasa gembira di dalam hati sidin baik di dunia sampai ke akhirat, baik perkara dunia maupun perkara akhirat. Ayo kita nang kahandakan disambat orang wali, bakal kelakuan supaya disambat orang wali, berpura-pura menyambat menampilkan nang supaya disambat orang wali. Nyamankah? Wali Allah Ta'ala itu kada kayak kita. Amun kita berdoa, ya Allah bari ulun rezeki, isuk dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Nah, luar biasa gembiranya. Tapi begitu isuk diambil oleh Allah Ta'ala rezeki tersebut, menangisnya luar biasa kada sekira. Sedih luar biasa. Orang wali senantiasa gembira. Ditimpa akan bala, ditimpa akan bencana, ditimpa akan musibah, disudutkan oleh Allah Ta'ala, kada danang peduli, kada danang menolong, kada danang membantu, ditinggalkan seolah-olah sendirian, kada danang membela di dalam dunia ini. Karena Allah menjelaskan kepada kita, orang nang memandang lawan wali itu, cuma kita kada paham bahwasanya ujar Allah Ta'ala orang wali itu kada ada bubuhan ikam nang membela, kada ada bubuhan ikam nang mengurus, semuaan aku nang melindunginya. Maka dari itu, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Wali itu kada kita pelindungnya, kada kita nang menjaga. Wali itu bilanya memusuhi lawan wali Allah Ta'ala, bermusuhan lawan Allah Ta'ala. Ayo, adakah nang jagau lawan Allah Ta'ala? Adakah nang kuat lawan Allah Ta'ala? Memusuhi wali Allah Ta'ala berarti bermusuhan lawan Allah Ta'ala.
La tabdila li kalimatillah. Wali itu kadada lain gawian sidin, hanya mengingat Allah, merindui Allah, maasi lawan Allah, taat lawan Allah Ta'ala. Itu aja gawian wali. Dalika huwal fawzul azim. Maka wali itu kadada nang kawa kita ni maulah sidin tu supaya terpesona lawan kita, tepikat lawan kita. Kada kalau pang wali itu diimingi harta terpesona, kada tepikat lawan harta, kada. Wali Allah Ta'ala nang maulah sidin tepikat, cuman Allah Ta'ala nang sidin kagumi, Rasulullah nang sidin kagumi, nang lainnya kadada. Itu orang wali. Nah, sudahkah dulu ingin situ kita menggawi nang disebutkan oleh Allah Ta'ala tuh? Amun balum jelas dah kita lain wali. Jadi guru sekumpul, alhamdulillah sidin hamba Allah nang dipilih oleh Allah, nang disayangi oleh Allah. Nah, lalu ketika berbicara sidin dipilih dan disayangi oleh Allah, kemudian wali-wali menyebut sidin adalah min auliya'illahi ta'ala, sidin adalah wali Allah Ta'ala. Munculkan pertanyaan dalam hati kita, ya Allah, untungnya sidin jadi wali pian, kami kada sanggup ya Allah. Bagaimana prosesnya sidin menjadi wali pian? Nah, hanya kita buka kisahnya, hanya kita buka riwayatnya. Ayo nang berabut-rabut hendak menggantiakan sidin, bapadah izin guru, isyarat guru, petunjuk guru, suara mirip boleh jadi, pakaian mirip boleh jadi. Tidak segampang itu untuk bisa menjadi badal guru sekumpul. Siapa badal guru sekumpul? Jelas sudah. Amun kita pinandu lawan peguruan diberi sidin petunjuk, ada dua orang kesayangan sidin. Siapa? Muhammad Amin Badali. Kalimat badalinya tuh jelas dari sidin. Ahmad Hafi Badali jelas dari sidin. Jadi kada usah berkisah nang menunjukkan seolah-olah aku ni isyarat guru, petunjuk guru, izin guru. Kada usah. Semuaan kita ni belum tentu lagi diakui sidin, murid sidin. Belum. Jadi ning itu jadi khawatirkan. Usialah kita nih kada diakui sidin murid. Wis total tak pager keliling. Ulun kada betakun bujurkah kadakah, karena ini kada kawa kita nang menilai. Baru selesai. Kita khawatir kalau bina kita aja bepadah murid ujar sidin, ikam lain muridku. Apa kabar? Kenapa? Karena kada maasi lawan gawian sidin. Napa garang gawian guru sekumpul? Kita buka. Gawian guru sekumpul mulai sidin lagi kakanak, artinya belum lagi nang disambat bujang, hanya naik dadaraan. Ampun maaf ulun, sebagai orang berlatar belakang ekonomi tidak berkemampuan. Kenapa tidak mampu? Karena mempertahankan, artinya sidin tetap diridhoi oleh Allah. Kayak apa caranya? Kemudian sidin menjaga risalah dan amanah. Maksudnya apa? Kuitan sidin ini gawian menggelimingi intan. Nah, amunnya hendak khianat, ada kemungkinan sugih cepat. Tapi karena orang memelihara dididik dengan ilmu agama dan bekal akidah nang baik, gelimingan intan hari-hari, tapi bisa aja kada kawan ukar baras jasan makan. Karena kada mau memakan hak orang. Itu maksudnya. Itu riwayat sidin. Pian jangan melihat guru sekumpul itu sudah di sekumpul, majelis ganal, rumah ganal, motor sidin mewah, pejabat datangan, pimpinan-pimpinan maasi tunduk patuh taat lawan sidin. Prosesinya kemanaan kita? Waktu prosesinya sidin mencapai makom darajah itu, kita kemanaan? Bapaan? Wis total tak pager keliling. Nyaman nih melihat sidin sudah disekumpul lalu hendak menuruti majelis sidin ganal orang banyak umpatan. Nang datang pejabat, artis, habaib, guru-guru tunduk patuh taat, prosesinya bisa sampai kayak itu tuh nah. Jadi akan pertanyaan dalam diri kita. Nang hati orang begitu indahnya ta'alluq lawan sidin. Hakikatnya ta'alluq lawan Allah dan Rasulullah. Al-alimul fadil al-arifillah abah guru sekumpul, ulun pertegas dan perjelas lagi. Sekali lagi ulun berbicara ampun dan maaf
kepada orang nang kada sejalan kada sependapat itu hak pian, jangan bahujahan, jangan bersesumpahan, jangan bersesambatan, masing-masing aja kita. Wajar aja ada perbedaan. Apa nang pian tahu sampai di mana, apa nang ulun tahu sampai di mana, kita memiliki hak asasi masing-masing. Jelas tadi kerangkanya berbicara jelas. Ulun lanjutakan kah? Terus kah? Terus. Al-alimul fadil al-arifillah, sosok abah guru sekumpul hamba Allah nang menunjukkan kasih sayang, nang mengajarkan dan mengamalkan kasih sayang, karena sidin begitu pemurah, mulai dalam keadaan fakir sudah murah. Kenapa? Parut sidin itu belum makan karena kada nang dimakan. Tapi sidin melihat ada umat Rasulullah yang sedang menuntut ilmu dalam keterbatasan, kada mampu juga, lalu menjuluk daun, menjuluk pisang, menjuluk tongkol, dijajak, hasil ditukarakan ke sembako. Sembakonya kawanan kan sekolah di pondok nih, tulak sekolah nuntut ilmu beguru, sidin bebagi. Nah, kurangnya kada tahu, timbul ada di dalam kamar modelnya, ada baras, ada gula, ada minyak, ada bawang. Itu tobiat orang mulai masih umur belasan, mulai masih dalam keadaan fakir. Sudah nini gawian. Ayo, inguh-inguhnya, bau-baunya kemana nih nang sidin cari ini, apa nih sidin bakal lakuan bisi tobiat nang kayak ini nih, ada tuh pasti. Nang sidin cari keridhaan Allah, keridhaan Rasulullah, betamuan lawan kebenaran nang datang dari Allah dan dari Rasulullah, itu nang dicari sidin. Lalu sidin menggawi nang baik-baik nih, dan gawian baik nih seberataan disembunyiakan sidin supaya melatih hati ikhlas, supaya melatih bujur-bujur nang dicari itu ridho Allah, bukan nilai ukuran ucapan sanjungan pujian manusia. Lain banar dua ulun, ulun ketujuh minta puji, minta puja, minta sanjung, ketujuh. Wis total tak pager keliling. Dan guru sekumpul Baru tenang selesai. dulu pian. Bahwasanya ulun pribadi melihat dan meyakini dalam sudut pandang ulun, sidin bukan hanya sekedar hamba Allah nang dikasihi dan disayangi Allah. Sidin bukan hanya sekedar hamba Allah yang menjadi wali Allah Ta'ala, tetapi sosok guru sekumpul adalah min ahlil baiti wa zurriyati sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin dari kalangan juriyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa-bisa itu jar menyambat di mana kolehannya, apa buktinya, kadada dalilnya, kadada hujahnya, kadada acuannya. Terserah kalau jar ulun tadi ini pandangan ulun dan ulun bicara pribadi. Kebetulan di depan publik pakai mikrofon, skalanya ulun perkecil, ulun kerucutkan. Ulun kada mengajak bicara dunia, nang ulun ajak bicara diri ulun sendiri. Ulun bepandir pian menonton. Model pian menonton TV, pian sumpahi bungulnya artis nih, kada pintar lalu. Siapa nang bungul artis nang pian sumpahi ini kah, atau pian nang memenderi layar TV kah? Siapa nang bungul? Hah? Nah itu aja sudah, jadi ulun nih pepender kayak ini kapasitasnya. Wis total tak pager keliling. Berbicara tentang sosok Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, tidak bisa dipisahkan dengan Datuk Sidin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Ulun pertegas lagi, ulun memandir Datuk Kelampayan dan guru sekumpul aja, nang lain ulun kada wani, kada tahu ulun. Artinya ini nang dibicarakan Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, guru sekumpul bekubah di sekumpul. Abdul Ghani Abah Sidin bekubah di keraton. Abdul Manap di mana tahu lah pian. Abdul Manap berkubur di Jalan Batuah di belakang kantor Capil di Higa Pembanyuan rumah orang. Abah guru sekumpul kada mau menimbul-nimbulakan pakaian ujud kubur sidin itu. Ulun menangis melihat hambur pepaci, ratik, bahkan peceran orang. Baru selesai. Kai ujud sidin dah. Dan ulun dengar kabar nang kawa dipercaya, artinya sidin berziarah ke kubur kai sidin tuh tengah malam, kadang jam 2, jam 3. Kan kada ada orang hendak menimbulakan lawan pakaian orang.
baru selesai. Abdul Manap bin Muhammad Sa'ad kubur sidin mun kada khilaf tu di karangan putih ada 3 begandeng. Nah Muhammad Sa'ad ini di tengah, nang kiri kanan sepupu sidin. Total tak Kayak itu juga biasa aja, ayulin berumput-rumput itu aja. baru selesai. Muhammad Sa'ad anak Dato Abdullah Khatib. Dato Abdullah Khatib lawan Muhammad Sa'ad ini kada berjauhan beparakan makam sidin. Dan Dato Abdullah ini begalar juga Abdullah Tasawuf. Dato Abdullah Tasawuf ini ada keanehan makam sidin. Kada mau diatapi, bila diatapi tak kira-kira angin kena, orang kada mau ditimbulakan. Tapi makam sidin ada di karangan putih. Dato Abdullah Khatib anak daripada Mufti Khalid. Kalau kada khilaf, Mufti Khalid ini kan cucu Dato Kalampayan nih masih. Mufti Khalid ini bakubur atau bermakom di Tungkaran, daerah kawasan pemakaman yang diwasiatkan Dato Kalampayan. Baka atas sedikit aja pada makom Syekh Abdul Wahab Bugis dan Datu Bajut. Maka atas sedikit. Mufti Khalid anak daripada Khalifah Hasanuddin. Kalau Khalifah Hasanuddin terawat, terpelihara, terlihat, nampak, diketahui di muka Masjid Kalampayan. Khalifah Hasanuddin anak daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Dato Kalampayan. Dato Kalampayan kubasidin di Kalampayan, tahu pian barataan. Lalu bicara Dato Kalampayan ini siapa? Tertulis pada menakib. Nah kita bukan yang tertulis dulu sudut pandangnya, trek sekian derajat. Wa kana Abdullah Hindiyan, adalah Dato Abdullah itu orang Hindi, lain orang Lok Gabang. Nang